Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws, lub sij hawm no, no no kuv coj kuv ob tug me nyuam txoj caij ua tu. Mus mus peb mus. Ob tug me nyuam thiab. Kwv kwv ib xyoos ntuj ntxeev, hmo no peb coj peb cov me nyuam tuaj caij ua tu ua si. Cas xaiv lub qeeb thiab tiag a? Lawv puab paub pom. Caij ib chim xwb tsis xav caij no mam paub mas. Yog yus yog me nyuam no yus kuj xov siab kawg li thiab. Tus no meej tim yij tab tom caij. Peb cov yog cov pem no, kuv ob tug yog tus no txog liab thiab ib leeg. Ntawm no yog peb lub xeem no rau dab. Ntawm no cov tom no yog cov tom kev, tom kev tuaj ntawm ncauj kev tuaj. Lub niam ntxhais dej twb zoo nkauj tiag. Ces lub npeej yuav tag puas mas koj txawm coj paub mas. Tsis tau caij dua hlo li na, nyuam qhuav caij tag zog, caij tau txog ntshai tias. Tsis tau caij dua li na, niam hluas ob tug caij dua lawm, ob tug paub, kuv ob tug tsis tau caij dua li na. Pluag tiag, ua.